Երգենք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի։ Ունկնդրելու չմոռնաք։ 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը, ահաւասիկ ես եկած եմ։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, Մեծ հայրիկը, այս յայտագիրը հիմա, այս պահին, հիմա կը սպասեն մեզի, փոքրիկները կը սպասեն։ Կը լսեն քէ մեզի։ Շատ լաւ, ուրեմն, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, պզտիկ խանգարում մը կար եւ արդէն շտկուեցաւ, եւ ես վերադարձայ ձեզի։ Ուրեմն, նախ ձեզի կ'ըսեմ բարեւ, ինչպէ՞ս էք, յուսամ լաւ էք ամէնքը, շատ լաւ էք, անպայման ինձ պէտք է պատասխանէք, թէ ինչպէս պիտի պատասխանէք, քիչ ետք ձեզի կ'ըսեմ։ Լաւ, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, նախ ամէն բան առաջ ձեզի պիտի ըսեմ, որ ես այսօր առանձին եմ։ Գիտէ՞ք ինչու, քիչ ետքը պիտի գիտնաք, թէ ինչու համար առանձին եմ։ Լուսիկ ո՞ւր է։ Բոլորդ կը սպասէք Լուսիկին, չէ՞։ Անշուշտ, նաեւ միայն փոքրիկները չէ, անոնք, որոնք տան մէջ ունին իրենց հայրիկներ, մայրիկներ, բոլորն ալ մեզի կը սպասեն։ Եւ ատոր համար ես յատուկ բարեւներ կը փոխանցեմ բոլոր անոնց, որոնք մեզ կը դիտեն ու մեր յայտագրին կը հետեւին։ Ուրեմն, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, պատրաստ ըլլանք մեր այսօրուայ յայտագրին, տեսնենք, թէ ինչ նորութիւններ ունինք, մանաւանդ գիտնալու եւ իմանալու ինչ բանի մասին, Լուսիկին մասին։ Ո՞վ գիտէ Լուսիկ ո՞ւր է հիմա։ Պէտք է դուք գիտնաք։ Ես արդէն գիտեմ։ Գացի եւ զինքը տեսայ, հիմա կը փոխանցեմ։ Նախ երգը լսենք, պիտի տեսնէք, անկէ ետք պիտի իմանաք, թէ ո՞ւր է Լուսիկը այս պահին։ Բարի եկար Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը։ Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն ու նուագարաններուն։ Սորվինք երգել ու մարզանք ընել, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Բարի եկար Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը։ Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ծաղրածուն մեզի հետ կը խաղայ, զարմանալի կախարդութիւններ կ'ընէ։ Ու եթէ յանկարծ տխրինք մենք, ծաղրածուն ձեւեր կ'ընէ, կ'ուրախացնէ։ Կը սորվինք շաբթուան օրերը, թիւերը, գոյները ու ձեւերը։ Կը խաղանք խաղալիքներով, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Բարի եկար Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը։ Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ընկերներ, եկէք բոլորս միասին կանչենք։ Լուսիկին հետ, Լուսիկին հետ, մենք ուրախ ենք, մենք ուրախ ենք, Լուսիկին հետ, Լուսիկին հետ, մենք ուրախ ենք, մենք ուրախ ենք, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Լուսիկին հետ մենք ուրախ ենք, ահաւասիկ։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ես ձեզի ուրեմն տեղեկացնեմ, թէ քիչ առաջ ես ալ արդէն ներկայ գտնուեցայ Յակոբ Տէր Մելքոնեան թատերասրահ, ուր Լուսիկը թատրոն մը կը ներկայացնէր, շատ գեղեցիկ թատրոն մըն էր, որուն հիմա քիչ ետքը դուք պիտի լսէք այդտեղէն մաս-մաս բաժիններ, եւ ինչ լաւ թատրոն մը պատրաստուած էր։ Երանի երթայինք, բայց ահագին ընկերներ կան մեր Վանայ Ձայն ընկերներէն, փոքրիկ ընկերներէն, որ հոն ներկայ էին, տեսայ, ես ամենէ վերը, վերը, վերը գացի, ամենէ ծայրը նստեցայ, որպէսզի մարդ չտեսնէ ինծի, յետոյ չըսեն թէ՝ «Մեծ հայրիկ, հոս ի՞նչ կ'ընես դուն, չէ՞ որ քիչ ետք յայտագիր ունիս»։ Եւ այդպէս ալ դիտեցի վերէն, վերջը Լուսիկին քով գացի, ուրեմն Լուսիկը իր կողմէն ձեզի բարեւներ կ'ուղարկէ այս պահին, որովհետեւ այս յայտագրի ընթացքին ես ու Լուսիկը շատ ընելիք, շատ խօսելիքներ ունինք, շատ պատմելիք բաներ ունինք, եւ անշուշտ առաջիկայ կիրակի, երբ Լուսիկը ներկայ գտնուի, պիտի խօսինք այսօրուայ թատրոնի նիւթի մասին։ Եւ հիմա վստահաբար կը լսէք թատրոնի մաս մը, այսպէս, խօսակցութիւններէն կամ աղմուկներէն եւ այլն, եթէ մեր ձայնահաղորդավարը կ'անցնէ այդտեղ, հիմա պիտի լսէք, թէ ինչպէս ներսը խճողուած էր, երեխաները, մանուկները, իրենց մամաներով, հայրիկներով, եւ ինչ գեղեցիկ, գեղեցիկ մթնոլորտ մը եղած էր։ Ես ալ վերը նստած դիտեցի եւ ծափահարեցի, անշուշտ Լուսիկը տեսաւ ինձ հեռուից եւ բարեւ ըրաւ այսպէս։ Հիմա լսենք մի քանի այդ ձայներէն, եղանակի կամ թատրոնի նիւթերէն։ Անտառին մէջ բարձր ծառերուն տակ, անտառին մէջ երգեր կենդանիներ շարունակ։ Անտառին մէջ բարձր ծառերուն տակ, անտառին մէջ երգեր կենդանիներ շարունակ։ Ընձուղտներ երկար պտուկ, թութակը թռչի երգելով, արջուկը հսկայ ու բարի, անտառն է մեր հիանալի։ Ընձուղտներ երկար պտուկ, թութակը թռչի երգելով, արջուկը հսկայ ու բարի, անտառն է մեր հիանալի։ Ընկերներ, հիմա, եթէ Լուսիկը գալ կիրակի հանդիպի մեզի, եւ այստեղ պիտի խօսի այսօրուան թատրոնի մասին, որ անտառի կենդանիներն են, եւ տեսնենք, թէ ինչեր պատահեցաւ եւ գայլը ինչ ըրաւ այնտեղ։ Բոլոր կենդանիները միասին բարեկամ էին, իսկ իրենք կը կարծէին, թէ գայլն ալ իրենց համար բարեկամ էր, բայց երեւան ելաւ շատ մը բաներ, ինքը գալ կիրակի կու գայ եւ ձեզի կը պատմէ այդ մասին։ Իսկ անոնք, որոնք դիտեցին արդէն, ետքը կը հասկնանք եւ կրնայ ըլլալ, որ հիւրընկալենք եւ իրենք ալ մեզի փոխանցեն այդ իրենց տեսած եւ դիտած նիւթը կամ թատրոնը։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ուրախ ենք, որ մենք այսօր անգամ եւս միացանք Վանայ Ձայնի մեր յայտագրով Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը, անշուշտ մենք երբ որ ճամբան կը քալենք, յանկարծ կը լսենք այնտեղէն «Լուսիկ», որ ան մէկը, ուրիշ մը «Մեծ հայրիկ» կը կանչէ եւ այլն, եւ մենք բոլորին կը բարեւենք եւ կ'ուրախանանք, որովհետեւ ատոնք բոլորն ալ մեր սիրելի ընկերներն են, ինչպէս նաեւ ունինք բարեկամներ, որոնք փոքրիկ չեն, մեծ են, աշխատանքի կ'երթան, դպրոցը ուսուցչուհի է, ուսուցիչ է եւ այլն, սակայն ինչ է, կը ճանչնան մեզի, ինչպէս, որովհետեւ մեր յայտագիրներուն կը հետեւին, ուրեմն մենք այստեղէն դարձեալ կ'ողջունենք մեր բոլոր այն մեծ ունկնդիրները, որոնք ամէն կիրակի կը սպասեն ժամը 7-ն, որպէսզի հետեւին մեր յայտագիրներուն եւ անշուշտ իրենց թելադրանքներն ալ մենք կ'ուզենք լսել, եթէ ունին որեւէ մէկ թելադրանքներ, ճշդումներ կամ որեւէ մէկ բան, որ իրենք ունին ըսելիք, շատ շնորհակալ պիտի ըլլանք, որովհետեւ իրարմէ խորհուրդ առնելով մենք աւելի եւս կրնանք ճոխացնել մեր յայտագիրները եւ աւելի եւս կրնանք աշխուժացնել մեր յայտագիրները։ Այս մէկը կու գայ նաեւ մեր գիտակցութենէն։ Շնորհակալութիւն կանխաւ բոլորին համար, իսկ այսօր պիտի խօսինք կարգ մը նիւթեր։ Նախ պիտի ըսեմ, մայիս ամիսն ենք, այս մայիս ամսուայ ընթացքին, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, նաեւ մեծեր, այս մայիս ամսուայ ընթացքին ինչքան տօներ մենք անցուցինք, ինչքան նշեցինք տօներ, կամ ինչ տօներ էին, որ նշեցինք։ Ունեցանք մենք անշուշտ Համբարձումը, նաեւ ունենք մենք այսօր նոր, պիտի ըսեմ, որ պէտք է գիտնաք, դուք բոլորդ իմանաք, ատոր մասին մանրամասնօրէն պիտի խօսեմ քիչ ետքը, երկրորդ Ծաղկազարդ որ կ'ըսենք, քիչ ետք պիտի մանրամասնեմ, իսկ նաեւ ունենք գալիք օրերուն, մայիս 28-ն, Հայաստանի առաջին անկախութեան տօնը, նաեւ մայիս ամիսը մայրերու ամիս, մենք ամէն տեղ կը լսենք, որ հայ մայրերը կը պատուեն եւ հայ մայրերուն համար յատուկ տօնախմբումներ կամ տօնակատարութիւններ կը կատարեն։ Եւ ատոր համար անգամ եւս մենք այստեղէն բոլոր հայ մայրերուն պիտի շնորհաւորենք եւ անոնց մաղթենք առողջութիւն եւ երկար կեանք։ Ուրեմն, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, նախ երգը լսենք, որպէսզի անցնենք այդ մասը, ուր ձեզի պիտի տեղեկացնեմ եւ դուք պիտի սորվիք այսօր մի քանի գիտելիքներ, քիչ մը հոգեւոր գիտելիք է, բայց շատ կարեւոր է։ Ուրեմն լսենք երգը, ապա կանցնենք։ Մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Ծափենք, ծափենք, ծափենք միասին։ Ծափենք, ծափենք, ծափենք միասին։ Գետին զարնենք մեր ոտքերը։ Գետին զարնենք մեր ոտքերը։ Աջ ձախ շարժենք մեր գլուխը։ Աջ ձախ շարժենք մեր գլուխը։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Ցատկենք, ցատկենք, ցատկենք միասին։ Ցատկենք, ցատկենք, ցատկենք միասին։ Վեր վար շարժենք մեր ձեռքերը։ Վեր վար շարժենք մեր ձեռքերը։ Կլոր դառնանք, կլոր դառնանք։ Կլոր դառնանք, կլոր դառնանք։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Ծափենք, ծափենք, ծափենք միասին։ Ծափենք, ծափենք, ծափենք միասին։ Գետին զարնենք մեր ոտքերը։ Գետին զարնենք մեր ոտքերը։ Աջ ձախ շարժենք մեր գլուխը։ Աջ ձախ շարժենք մեր գլուխը։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Պարենք, ցատկենք բոլորս միասին։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Նա, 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 մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի։ Մենք ուրախ ենք, շատ ուրախ ենք, միացէք մեզի, այո, միացէք մեզի, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, որպէսզի տեղեկանաք կարգ մը գիտելիքներ, որ ձեզի համար շատ կարեւոր է, եթէ ոչ հիմա, բայց ապագային, այո, շատ-շատ կարեւոր է, պէտք է գիտնաք, մանաւանդ որ եթէ մենք հայ ենք, չէ՞, պէտք է մեր բոլոր պատմութիւնները իմանանք, ամէն տեսակի պատմութիւններ, ինչ որ ունինք մենք անցուդարձեր անցեալին, ներկային, նաեւ ապագային։ Ուրեմն, ապագային անշուշտ, մեր անցեալին պիտի սորվինք, գիտնանք, թէ մեր ապագան ինչպէս կրնանք կերտել։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, ուրեմն, ես քիչ առաջ ձեզի նշեցի կամ յիշեցուցի Համբարձման տօնը։ Համբարձում, գիտէք, որ Յիսուս երբ յարութիւն կ'առնէ, երեք օր վերջ, գիտէք, չէ՞, վստահ եմ, որ պէտք է գիտցած ըլլաք, եւ որ Յիսուս կը խաչուի, կը խաչեն զինքը, ապա երբ կը մեռնի խաչին վրայ, կը թաղեն, ապա երեք օր ետքը գերեզմանին դուռը կը բացուի եւ ինք յարութիւն կ'առնէ։ Յարութիւն կ'առնէ, այսինքն կեանք կ'առնէ, կեանքի կու գայ։ Եւ երբ յարութիւն կ'առնէ, 40 օր կը շրջի տակաւին հոս, ոչ թէ երկինքը, այստեղ, աշխարհի վրայ։ Եւ 40 օր ետք երկինք կը համբառնայ, իր աշակերտներուն առջեւ, Թաբուր լերան վրայ։ Այնտեղ, երբ կ'ըսենք կը համբառնայ, այսինքն մարմինով, հոգիով կը տեսնեն, լոյս կ'ըլլայ եւ երկինք կը բարձրանայ։ Ուրեմն, երբ երկինք կը բարձրանայ, ի՞նչ կը պատահի։ Այսպէս պարզ ձեւով կ'անցնի՞։ Չէ։ Հոս ուրեմն միայն Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին, այսինքն միայն հայերու մօտ կայ այս տօնը, որ այսօր կը նշենք, այսօր կը յիշատակուի։ Երկրորդ Ծաղկազարդ, ուրեմն ուրիշ եկեղեցիներ չեն գիտեր, ասիկա չունին, աւելի ճիշդը։ Ինչո՞ւ չունին, հիմա կ'ըսեմ պատճառը։ Ուրեմն երկրորդ Ծաղկազարդը հետեւեալն է, այս տեղէն կը սկսինք։ Դուք գիտէք, որ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ Խոր Վիրապի մէջ էր, չէ՞, 13 տարի մնաց, այնտեղ Տրդատ թագաւոր իրեն այդտեղ նետած էր, փոսի մէջ, եւ հոն այնտեղ մնացած էր։ Ուրեմն ամէն օր իր քով հրեշտակ մը կու գար, իր հրեշտակն էր։ Եւ այդ հրեշտակը զինք կը մխիթարէր, կը զօրացնէր եւ այլն։ Ուրեմն մէյ մըն ալ կը տեսնէ հրեշտակը չէր եկած։ Կը զարմանայ, ինչու չեկաւ։ Եւ երեք օր կ'ուշանայ հրեշտակը, չի յայտնուիր իրեն։ Երբ երեք օր ետք կու գայ, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ կը հարցնէ. «Ո՞ւր էիր, կ'ըսէ, բացակայեցար ասքան տարի, որ ամէն օր կու գաս, բայց ինչո՞ւ այս անգամ բացակայեցար, ի՞նչ պատահեցաւ»։ Ան ալ կը պատասխանէ, ինչպէս որ, կ'ըսէ, Յիսուս աշխարհի վրայ Երուսաղէմ քաղաք մտաւ, եւ ամէնքը դիմաւորեցին զինքը, բոլորը իրենց հանդերձները գետին փռեցին, լաւ գիտէք, չէ՞, այս պատմութիւնը, եւ ձիթենեաց տերեւներով, ոստերով զինքը դիմաւորեցին, արմաւենիներով զինքը դիմաւորեցին եւ այլն, ովսաննաներ ըսելով։ Նոյնն ըսաւ, որովհետեւ երբ երկինք կը մտնէ, այսինքն վերի Երուսաղէմ երկինքը, մենք բոլորս պէտք է ներկայ գտնուինք, որովհետեւ մեր Տէրը, մեր Յիսուս Քրիստոս Աստուածը կը մտնէ երկինք, պէտք է մենք բոլորս ներկայ ըլլանք, մէկը պէտք չէ բացակայի։ Ատոր համար ես քու քովէդ բացակայեցայ, կ'ըսէ, եւ մենք զինք դիմաւորեցինք երկնքի մէջ։ Այս մէկը մեզի աւանդութիւն մնալով, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ իր վկայութիւնը կու տայ այսպէս, եւ ապա Հայաստանեայց Առաքելական Եկեղեցին ամէն տարի Համբարձման տօնին կը յիշէ նաեւ երկրորդ Ծաղկազարդ անուան տակ այս ամենակարեւոր եւ գեղեցիկ տօնը, եկեղեցական տօն եւ եկեղեցական շատ կարեւոր տօն մըն է։ Ուրեմն ես ասիկա ձեզի ուզեցի բացատրել, որպէսզի իմանաք եւ գիտնաք, թէ ինչ ըսել է Համբարձում եւ ինչ կը նշանակէ երկրորդ Ծաղկազարդ։ Յաճախ մենք չենք լսած երկրորդ Ծաղկազարդի մասին։ Վստահ եմ, շատեր ալ լուր չունին, տեղեակ չեն, անոնք, որոնք եկեղեցի կ'երթան եւ այսօր կը հանդիպի, ըսենք, այդ եկեղեցի այցելութիւնը։ Այսօր պէտք է լսած ըլլայ անշուշտ պատարագիչ քահանայէն, թէ ինչ կը կարդայ, եւ պիտի ներկայացուցած ըլլայ, թէ երկրորդ Ծաղկազարդը մենք կը յիշատակենք, կը տօնենք այսօր։ Ապա թէ ոչ, տեղեակ պիտի չըլլանք։ Ես բայց ձեզի կանխաւ հիմակուընէ կ'ըսեմ, դուք տակաւին փոքր էք, հիմակուընէ կ'ըսեմ, ձեր միտքը թող մնայ, մենք հայերս ունինք երկրորդ Ծաղկազարդ, եւ երկրորդ Ծաղկազարդը երբ կը պատահի, երբ կը հանդիպի Համբարձման տօնին, Համբարձում, երբ Յիսուս երկինք կ'երթայ, հրեշտակները բոլորը շարքի կը շարուին զինքը դիմաւորելու։ Համաձա՞յն ենք։ Շատ լաւ։ Օր մը ձեզի պիտի հարցնեմ, տեսնեմ եթէ ձեր միտքը մնաց այս մէկը կամ ոչ։ Ուրեմն երգ մը լսենք, ապա դարձեալ կը վերադառնանք։ լսեցինք այս երգը, տեսա՞ք ինչ խանդավառ երգ մըն է, որ Համբարձումը խորհրդանշի, Համբարձման մասին է, Համբարձման տօնը որքան կարեւոր է ուրեմն։ Պէտք է լաւ գիտնաք, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, չէ՞։ Շատ լաւ։ Հիմա պիտի անցնինք այլ նիւթի մը։ Ամավերջի քննութիւն։ Այստեղ հարց ունինք մենք։ Հիմա կրնայ ըլլալ որ շատ մեր ընկերներէն պիտի, այսինքն տակաւին չհասան այդտեղ, այդ հանգրուանը, բայց անոնք, որոնք հիմա պատրաստ են եւ կը լսեն եւ կը պատրաստուին քննութիւններու, անոնց է մեր խօսքը։ Ամավերջի քննութիւն։ Ի՞նչ կը նշանակէ ձեզի համար ամավերջի քննութիւնը։ Ամավերջի քննութիւնները, ուրեմն մենք դպրոցական վերջին հանգրուանին, վերջին ամիսն ենք եւ հոն պիտի ներկայացնենք մեր բոլոր գիտելիքները, ինչ որ սորվեցանք ամբողջ տարուայ ընթացքին, դպրոցական տարեշրջանին։ Հիմա, այս մէկը սկիզբը կարեւորութիւն չենք տար։ Վստահ եմ, ես գիտեմ մեր աշակերտներն, իմ աշակերտներս ալ գիտեմ, սկիզբը կ'ըսեն՝ դեռ ժամանակ կայ, տակաւին ունինք ժամանակ, տակաւին մինչեւ դպրոցները վերջանան, տակաւին ունինք 7 ամիս եւ այլն, այսպէս, այնպէս, եւ կամաց-կամաց կը սկսին պարզի առնել ամբողջ օրուայ ընթացքին իրենց դասերը, դասաւանդուած դասերը, եւ կ'ըսեն թէ ամավերջի քննութեան մէկ շաբաթ, երբ որ կը նստինք վերաքաղի, այն ատեն կը սորվիմ եւ կրնամ յաջողիլ։ Շատ սխալ է այդ մէկ որոշումը, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, մանաւանդ այդ անոնք, որոնք ըսի, քննութիւններու պիտի մասնակցին, շատ սխալ որոշում է, ուշադրութիւն դարձուցէք դուք ձեզի, ուշադրութիւն ըրէք, որովհետեւ կրնայ ըլլալ որ ճիշդ հակառակը պատահի, ինչ որ դուք կը մտածէք։ Աստուած մի արասցէ, եթէ ձախողիք, այն ատեն ի՞նչ պիտի ըլլայ։ Նախ, մաման պիտի ճչայ ձեր վրայ, պիտի բարկանայ վրայ, յետոյ պապայէն ի՞նչ պիտի ուզէք, բարկութիւն պիտի լսէք։ Ետքը, դուք ձեզի համար չէ, անոնք, որոնք ծոյլ են, դասարանը պիտի կրկնէ։ Բայց չէ, դուք, վստահ եմ, դուք շատ լաւ կ'աշխատիք, շատ լաւ աշխատած էք, արդէն ես ձեզի գիտեմ, անոնք, որոնք մեզի հետ կապի մէջ են, միշտ հեռաձայնով կը խօսիք, գիտենք, որ դուք աշխատասէր էք եւ շատ արագ եւ շատ դիւրութեամբ պիտի անցնիք ձեր քննութիւններուն եւ յաջողութեամբ պիտի անցնիք։ Բայց թելադրանք է, ուզեմ ուշադրութեան յանձնել ձեր բոլորին, սիրելի փոքրիկ ընկերներ եւ պատանիներ, քիչ մըն ալ, անոնք, որոնք հիմա իրենց աղբարիկներուն կամ քոյրիկներուն նստած են, մտիկ կ'ընեն մեզի, պէտք է գիտնաք թէ ամավերջի քննութիւնը շատ կարեւոր հանգրուան մըն է, հոն է որ պիտի յայտնուի ձեր տարուայ աշխատանք, տարած աշխատանքը, ամբողջ տարեշրջանին, թէ ինչ աշխատեր էք։ Իսկ երբ յաջողիք, այն ատեն ճակատի բաց, բոլորին դիմաց պիտի կենաք եւ ձեր նիշերը բարձրացուցած պիտի ըսէք՝ «Ահաւասիկ գերազանց բերած ենք» եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն, բարձր նիշերով դուք հպարտ պիտի զգաք դուք ձեզի։ Այն ատեն ձեր ծնողներն ալ պիտի հպարտանան, պիտի ըսեն թէ իմ զաւակս այսօր ամենաբարձր նիշը նուաճեց եւ յաջողեցաւ այսինչ կամ այնինչ քննութիւններուն մէջ բարձր նիշ ապահովելով։ Ուրեմն, ի՞նչ կը յաջորդէ ամավերջի քննութիւնը, ի՞նչ կը յաջորդէ, վկայականս բաշխում եւ այլն, եւ այլն, վերջացաւ ամէն ինչ։ Ի՞նչ կը սկսինք անկէ վերջ, հիմա կը ձեզի պատրաստեմ, որպէսզի հոգեպէս պատրաստ ըլլաք, որ ինչ ըլլայ, դիմաւորենք ամռան արձակուրդը։ Ամռան արձակուրդին մենք ունենք շատ մը ծրագիրներ, որ ձեզի հետ պիտի մասնակցենք, մենք ալ պիտի ընկերանանք եւ անշուշտ միասնաբար պիտի գործենք կարգ մը ծրագիրներ։ Հիմա վստահ եմ, որ ձեր աչքին առջեւ դուք կը պատկերացնէք ամառը ինչ, ամենապարզը, վստահ եմ ես, ծովը, ծովեզերք երթալ, ծովը լողալ, լողաւազան երթալ եւ այլն, եւ այլն։ Այդ ատեն, երբ որ այս ժամը գայ, մենք ունենք դարձեալ թելադրանքներ ձեզի, որպէսզի որեւէ մէկ վնաս չկրէք եւ արեւէն չի վնասուիք։ Սիրելի փոքրիկ ընկերներ, այդքան ուրախ ենք մենք ձեզմով, որովհետեւ դուք այսօր ինչ եղաք, զրկուեցաք, չէ՞, Լուսիկէն։ Ոչ, մի վախնաք։ Լուսիկը պիտի վերադառնայ հոս, որովհետեւ թատրոնը երբ վերջացնէ, բայց այսօր չէ, գալ կիրակի եւ շատ, շատ, շատ երկար զրոյց պիտի ունենանք միասին եւ նուէրներ պիտի շահիք։ Ես ուրեմն ձեզի համար պատրաստած եմ կարգ մը նիւթեր, պատմութիւններ, հանելուկներ, ինչու չէ նաեւ բառեր, ուրեմն գալ կիրակի օր։ Պիտի խնդրեմ ձեզմէ, անոնք, որոնք իր հետ ունին բառարան, գիտէք չէ՞ բառարանները, ուր որ, երբ որ բառ մը պիտի փնտռենք եւ բառի մը իմաստ պիտի գտնենք, այդ բառարաններու մէջ կրնանք գտնել։ Անպայման կ'ուզեմ, որ ձեր հետ ունենաք բառարան մը, կամ Անիի բառարանը, կամ որեւէ մէկ, ինչ որ ունիք, որովհետեւ յառաջիկայ կիրակի մեր յայտագրի ընթացքին նոր ձեւով բառերու մասին տեղեկութիւններ պիտի ներկայացնենք ձեզի։ Եւ դուք մեզի պիտի փոխանցէք ճիշդ բառին իմաստը, բառարանները բանալով պիտի ըսէք։ Համաձա՞յն էք։ Պատրաստուեցէք ուրեմն յառաջիկայ կիրակի օրուան համար։ Նախ երգ մը լսենք, ապա կը վերադառնանք ձեզի։ Թէ ուրախ ենք մենք, ուրախ ծափ զարնենք, եթէ ուրախ ենք, շատ ուրախ ծափ զարնենք։ Կը սիրենք մենք միշտ երգել, կը սիրենք մենք միշտ պարել, թէ ուրախ ենք, շատ ուրախ ծափ զարնենք։ Թէ ուրախ ենք, ոտքերնիս գետին զարնենք, եթէ ուրախ ենք, ոտքերնիս գետին զարնենք։ Կը սիրենք մենք միշտ երգել, կը սիրենք մենք միշտ պարել, թէ ուրախ ենք, ոտքերնիս գետին զարնենք։ Թէ ուրախ ենք մենք, ուրախ կը կանչենք։ Եթէ ուրախ ենք մենք, ուրախ կը կանչենք։ Կը սիրենք մենք միշտ երգել, կը սիրենք մենք միշտ պարել, թէ ուրախ ենք մենք, ուրախ կը կանչենք։ Թէ ուրախ ենք մենք, ուրախ ծափ զարնենք, եթէ ուրախ ենք, շատ ուրախ ծափ զարնենք։ Կը սիրենք մենք միշտ երգել, կը սիրենք մենք միշտ պարել, թէ ուրախ ենք մենք, ուրախ ծափ զարնենք։ Կը սիրենք մենք միշտ երգել, կը սիրենք մենք միշտ պարել, թէ ուրախ ենք մենք, ուրախ ծափ զարնենք։ Հիմա, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, մրցում խաղ մը պիտի ունենանք։ Ես ձեզմէ պիտի խնդրեմ, որ թուղթ մատիր ունենաք, որպէսզի արձանագրէք հեռախօսին թիւը։ Անմիջապէս, եթէ ունիք ձեր մօտ է, ես կը սկսիմ հիմա յայտարարել, ապա հերթաբար դարձեալ պիտի յայտարարեմ, որպէսզի դուք կապի մէջ մտնէք հետս եւ ինչ որ հարցում պիտի հարցնեմ հիմա, դուք պատասխանէք, տեսնենք թէ ճիշդ է կամ ոչ, եւ նուէր պիտի ստանաք անշուշտ, առանց նուէրը չկայ։ Ուրեմն արձանագրեցէք հեռախօսին թիւը՝ 03 5 7 8 3 6 0։ Կը կրկնեմ՝ 03 578 360։ Դուք կրնաք այս թիւին WhatsApp ղրկել եւ կամ անձամբ խօսիլ։ Ուրեմն հարցումը հետեւեալն է. ի՞նչ կը նշանակէ երկրորդ ծաղկազարդ։ Անոնք, որոնք լսեցին քիչ առաջ, բացատրութիւն որ տուած էի, պէտք է յստակ ըսեն, վստահ եմ, որ պէտք է ճիշդ փոխանցեն մեզի։ Ուրեմն, ի՞նչ կը նշանակէ երկրորդ ծաղկազարդ, որ միայն հայերու մօտ է։ Հայ առաքելական եկեղեցին կը յիշէ, կը յիշատակէ եւ կը տօնէ երկրորդ ծաղկազարդը։ Ուրեմն, կը կրկնեմ, հեռախօսին թիւն է՝ 03 5 7 8 360, 03 578 360 թիւին հեռաձայնեցէք, որպէսզի ձեր ձայնը լսենք աւելի ճիշդ, եւ կամ կրնաք WhatsApp call ղրկել, որեւէ մէկ բան կամ WhatsApp ղրկել մեզի, ինչ որ յարմարութիւն ունիք, որպէսզի մենք գիտնանք թէ մեր ընկերները որքանով լսեցին մեր այսօրուայ այս տեղեկութիւնները, գիտելիքները, մանաւանդ մեր հոգեւոր գիտելիքները, որ շատ կարեւոր եւ շատ արժէքաւոր են։ Ի՞նչ կը նշանակէ երկրորդ ծաղկազարդ։ Հարցումը հետեւեալն է, դուք ինծի պիտի պատասխանէք, թէ ինչ կը նշանակէ երկրորդ ծաղկազարդ, լսենք երգ մը եւ ապա սպասենք ձեր հեռաձայնին, տեսնենք թէ ով պիտի ըլլայ առաջին հեռաձայնողը։ Ընկերներ, եկէք միասին խաղ մը խաղանք։ Մի մոռնաք, երբ ըսեմ կաց, անշարժ մնացէք։ Իսկ երբ ըսեմ պարենք, կը պարենք։ Պարենք, պարենք միասին։ Պարենք, պարենք, պարենք։ Պարենք, պարենք, աջ ու ձախ։ Եւ կանգ առնենք, երբ ըսեմ կաց։ Ընկերներ, եկէք միասին ցատկենք։ Ցատկենք, ցատկենք միասին։ Հոփ, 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 ցատկենք։ Ցատկենք, ցատկենք, աջ ու ձախ։ Եւ կանգ առնենք, երբ ըսեմ կաց։ Ընկերներ, եկէք մեր մատիկներուն վրայ քալենք։ Քալենք, քալենք միասին, մատիկներուն վրայ քալենք։ Քալենք, քալենք, աջ ու ձախ, եւ կանգ առնենք, երբ ըսեմ կաց։ Ընկերներ, եկէք միասին կլոր դառնանք։ Դառնանք, դառնանք միասին, կլոր, կլոր դառնանք։ Դառնանք, դառնանք, աջ ու ձախ, եւ կանգ առնենք, երբ ըսեմ կաց։ Ընկերներ, եկէք միասին պարենք։ Պարենք, պարենք միասին։ Մէկ վայրկեան, ուրեմն, ալօ, հեռաձայն ունինք։ Այո, ո՞վ է իմ հետս։ Ալին Պոյաճեանը։ Ալին Պոյաճեան, ուրախ ենք։ Քանի՞ տարեկան ես, Ալին։ 10.5 պիտի ըլլամ։ Պիտի ըլլաս 10.5, ուրեմն 10.5 քիչ մըն ալ կայ։ Շատ լաւ, շատ լաւ, ուրեմն մենք կարկանդակ կը տանք ուտել, չէ՞։ Երբ որ տարեդարձ պիտի տօնենք, որովհետեւ Լուսիկը շատ, այո։ Նոյեմբերին է տարեդարձս։ Շատ լաւ, ուրեմն նոյեմբերին ես ու Լուսիկ կու գանք, որովհետեւ Լուսիկը մինակը կ'ուտէ կարկանդակ, ինծի չի բերեր, այս անգամ ես միասին պիտի գամ եւ քու տարեդարձը պիտի տօնենք եւ մենք միասին կարկանդակ պիտի ուտենք։ Կ'ըլլա՞յ։ Այո, կ'ըլլայ։ Ալին, դուն լսեցիր քիչ առաջ, չէ՞։ Լսեցիր մեզի քիչ առաջ ինչ կը պատմէի, կը խօսէի, երկրորդ զանգը։ Որովհետեւ դաս կ'ընէի։ Ինչ ունէ, դաս կ'ընէիր։ Վա, ինչ լաւ, բրաւօ, ապրիս։ Քանի՞երորդ դասարան ես հիմա դուն։ Չորրորդ։ Չորրորդ ես, ուրեմն կը պատրաստուիս, որովհետեւ Ետեւ ետեւի գրաւոր կու տանք ամէն օր։ Այո։ Եւ վաղը երեք հատ գրաւոր ունիմ։ Ի՞նչ են գրաւոր, ինչ, ո՞ր նիւթերն են։ Անգլերէն եւ արաբերէն։ Պատրաստուեցա՞ր դուն արդէն։ Այո։ Վստահ եմ, որ դուն կը յաջողիս, որովհետեւ արդէն լաւ կը սորվիս, ես գիտեմ ատիկա, չէ՞։ Այո։ Դուն ալ վստահ ես, չէ՞, ատոր համար։ Պատմութիւնը չի լսեցի, կրնաս նորէն ըսել։ Միջին քանի՞ է։ 80։ Միջին 80 է, կրնաս 90 ընել դեռ տակաւին, չէ՞։ 90 կրնաս ընել։ Ապրիս, ջանք պիտի ընես, 90 ընես, որպէսզի մենք քեզ նուէր տանք։ Կ'ըլլա՞յ։ Լաւ, ուրեմն դուն դաս ըրած ատեն մենք կը պատմէինք, որ երկրորդ Ծաղկազարդը, երկրորդ Ծաղկազարդը մեր Հայաստանեայց եկեղեցին միայն կը տօնէ այս տօնը։ Ինչո՞ւ։ Ուրեմն, որովհետեւ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ, երբ որ 13 տարի Խոր Վիրապի մէջն էր, չէ՞։ Գիտես, չէ՞, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչին պատմութիւնը։ Ուրեմն հոն ամէն օր հրեշտակը կու գար, իրեն կը մխիթարէր, օր մը պատահեցաւ, որ չեկաւ հրեշտակը։ Յաջորդ օրը, երբ որ եկաւ, հարցուց՝ ո՞ւր էիր, ըսաւ, երէկ չէիր եկած, ըսաւ, որ Յիսուս երբ որ երկինք համբարձաւ, մենք ամէն հրեշտակները շարքի շարուեցանք, դիմաւորեցինք զինքը, ինչպէս որ դուք Ծաղկազարդի օրը Երուսաղէմ երբ որ կը մտնէր որ Յիսուս, այդտեղը դիմաւորեցիք զինքը, հանդէսները, այսինքն հագուստները գետին փռեցիք, ըսաւ, իշուկի վրայ նստած էր, եւ ձիթենեաց տերեւով, չէ՞, ածի գիտես, չէ՞, այս Ծաղկազարդը, մենք ալ երկնքի մէջ Ծաղկազարդ ըրինք, ըսաւ։ Ատոր համար Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ մեզի աւանդութիւն ձգեց, որ մեր հայ եկեղեցին ամէն համբարձման տօնին յիշատակենք երկրորդ Ծաղկազարդը։ Այսինքն երկու Ծաղկազարդ կ'ըլլայ, հրեշտակներու եւ մեր։ Եղա՞ւ։ Ապրիս, ապրիս, Ալին, շատ ուրախ ենք։ Ուրեմն դասերդ լաւ նայիր եւ յաջող նիշեր բերելով մեզի տեղեկացուր, իմացուր, որպէսզի մենք միասին նախ տարեդարձ պիտի տօնենք, ապա անշուշտ նուէր պիտի բերենք քեզի, եթէ լաւ նիշեր բերես։ Կ'ըլլա՞յ։ Այո, կ'ըլլայ։ Մերսի։ Ապրիս, բան մը ունի՞ս, երգ մը, բան մը կ'ուզես ըսել մայրերու տօնի առիթով, այս ամիս կէս որ մայրերու ամիս է։ Այո, կրնամ երգել։ Անշուշտ, լսենք։ Իմ սիրածս։ Այո, այո։ Իմ երեք սնարիս մօտ արթուն մնացել։ Դու երգել ես բոլոր օր, իմ անուշ մայրիկ, սրտովին էր կանչներ, եւ դուն արդէն ծերացար։ Բայց կամարը տուն ցերես սրտում բախտաւոր ելած։ Ապրիլ ուրախ կեանքին մտակ, իմ անուշ մայրիկ, քո մայրական ձայնը քաղցր է սրտիս աթոռին, քաղցր ձայնով բոլորը կ'ազդէ, բոլորիդ մեռնել։ Իր ծնունդներ մեծացել ես, քո կեանքիս մեռնել։ Ապրիս, Ալին, աս ինչ ա որ ձայն ունիս, աս ինչ ա որ երգեցիր, շատ ճիշդ երգեցիր, շատ, շատ ճիշդ երգեցիր, լաւ ականջ ունիս, դուն ձայնամարզութեան կ'երթա՞ս բնաւ, բան մը կ'ընե՞ս մասնաւոր։ Ոչ տակաւին, բայց Բայց տունը կ'երգեմ առանձինս։ Ահա, մէկը կը հետեւի քեզի, կը ճշդէ, կամ դուն քեզի կը սրբագրես։ Շատ շիրակ, շատ յստակ երգեցիր։ Ապրիս, Ալին, շատ, շատ լաւ։ Ալին, աս երգը, որ մայրերու համար երգեցիր, որո՞ւ կ'ուզես նուիրել աս երգը։ Մամայիս։ Մամայիդ կ'ուզես նուիրել։ Եւ բոլոր մամաներուն։ Բոլոր մայրիկներ, մամաներուն։ Ապրիս, Ալին, շատ ուրախ ենք, ապրիս։ Ես շատ ուրախացայ, մանաւանդ։ Եւ մեծ մամաներուն։ Մեծ պապաներուն, մամաներուն։ Մեծ մամաներուն։ Մեծ մամաներուն։ Լաւ, պապաներուն տօնը ե՞րբ է, ի՞նչ պիտի ընենք։ Միայն մամաներու տօն կայ։ Պապաները պիտի Յունիսին է։ Յունիսին պիտի Պապաներուն տօնը։ Իրա՞ւ։ Ուրեմն յունիսին դարձեալ ձայնդ պիտի լսենք, պիտի երգես, այս անգամ ի՞նչ պիտի երգես, պապաներու երգ պիտի երգես, չէ՞, պատրաստուիր։ Չէ՞։ Այո։ Բարի հայրիկը։ Բարի հայրիկը։ Բարի հայրիկը պիտի սորվիս, սորված ես, գիտես արդէն։ Ոչ։ Ուրեմն սորվիր, պատրաստուիր, յունիսին անպայման քու ձայնդ պիտի լսենք եւ կրնայ որ դուն հոս գաս քովերնիս, չե՞ս ուզեր գալ մեզի հետ։ Այո։ Հիւրընկալենք քեզի, կու գաս։ Անցեալ ամիս եկայ։ Անցեալ ամիս եկար, ուրեմն յունիսին ալ կու գաս։ Որ նորէն ալ կ'ուզեմ գալ։ Գիտեմ, գիտեմ, մենք արդէն կ'ուզենք, որ անպայման միշտ գաք դու, թէ դուն, ուրիշ ընկերներդ, բոլորն ալ կ'ուզենք, որ ներկայ գտնուին։ Ուրեմն մենք, մեզի հետեւիս, գալ ամիս, երբ որ հայրերու տօնը կու գայ, այդ օրը քեզի հոս պիտի հրաւիրենք։ Կ'ըլլա՞յ։ Այո, կ'ըլլայ։ Շատ լաւ, Ալին, շատ շնորհակալ եմ։ Ուրեմն պատրաստիր վաղը դպրոց երթաս, քննութիւններդ գրաւոր յաջողութեամբ անցնես։ Մերսի շատ։ Սիրով, ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն, bye։ Bye։ Ահաւասիկ, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, մենք ունեցանք առաջին հեռախօսի վրայ առաջին անձը մեր ընկերներէն Ալին Պոյաճեան եւ ներկայացուց անշուշտ բացատրութիւնը, ինչ որ տակաւին լսած չէր, իմացաւ, բայց իր գեղեցիկ ձայնով մեզի ներկայացուց ինչը՝ մայրերու երգը, մայրերու մասին, որովհետեւ գիտէք, որ մայիս ամիսը տակաւին կը շարունակուի, մայրերու ամիս է, մայրերու նուիրուած ամիսն է, եւ ուրախացանք, որ Ալինը այսպէսով իր երգով նուիրեց բոլոր աշխարհի մայրերուն։ Ապրիս, Ալին։ Տեսնենք երկրորդ հեռաձայնը ով պիտի ըլլայ բախտաւոր այս պահին, եւ լսենք երգ մը, մինչեւ որ հեռաձայնը հնչէ։ Եւ թիւը ըսեմ ձեզի դարձեալ, յիշեցնելու համար, 03 578 360, 03 578 360, կրկնեմ, 03 578 360 թիւին երբ կը զանգէք, ես անմիջապէս ձեզի կը պատասխանեմ եւ դուք կ'ըլլաք այսօրուայ բախտաւորը։ Լսենք երգ մը։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մարմինները աջ ու ձախ շարժենք։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մկանները զօրացնենք։ Ընկերներ, պատրա՞ստ էք։ Այո։ Շարժենք մեր ուսերը, դէպի աջ, դէպի աջ, դէպի աջ։ Շարժենք մեր ուսերը, դէպի ձախ, դէպի ձախ, դէպի ձախ։ Դէպի աջ, դէպի ձախ։ Եուփի։ Հիմա շարժենք մեր գլուխը, դէպի աջ, դէպի աջ, դէպի աջ։ Հիմա շարժենք մեր գլուխը, դէպի ձախ, դէպի ձախ, դէպի ձախ։ Դէպի աջ, դէպի ձախ։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մարմինները աջ ու ձախ շարժենք։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մկանները զօրացնենք։ Ընկերներ, պատրա՞ստ էք։ Այո։ Կենանք մէկ ոտքի վրայ, աջ ոտքով, աջ ոտքով, աջ ոտքով։ Կենանք մէկ ոտքի վրայ, ձախ ոտքով, ձախ ոտքով, ձախ ոտքով։ Աջ ոտքով, ձախ ոտքով։ Իսկ հիմա կը ցատկռտենք դէպի առջեւ, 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 եւ յետոյ կը ցատկռտենք դէպի ետեւ, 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 դէպի առջեւ, դէպի ետեւ։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մարմինները աջ ու ձախ շարժենք։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մկանները զօրացնենք։ Ընկերներ, պատրա՞ստ էք։ Այո։ Միասին կը վազվզենք, կը վազենք, կը վազենք, կը վազենք, շատ արագ կը վազվզենք, շատ արագ, շատ արագ, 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 կը վազենք, արագ, արագ։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մարմինները աջ ու ձախ շարժենք։ Մարզանք ընենք մենք Լուսիկին հետ, մեր մկանները զօրացնենք։ Սիրելի ընկերներ, ուրեմն վերադարձանք մենք, դարձեալ ձեզի հետ ենք, եւ ես կ'ուզեմ քիչ մը մեղմացնեմ, աւելի դիւրացնեմ հարցումը, եթէ կ'ուզէք, կրնաք պատասխանել հետեւեալ հարցումին։ Ի՞նչ կը նշանակէ Համբարձում։ Եթէ չկրցաք հասնիլ լսելու, թէ ինչ կը նշանակէր երկրորդ Ծաղկազարդը, քիչ մը դժուար է հաւանաբար ձեզի համար, ի՞նչ կը նշանակէ Համբարձման տօնը։ Պիտի խնդրեմ ձեզմէ, որ ինծի իմացնէք, թէ ինչ կը նշանակէ Համբարձման տօնը, հեռաձայնելով 03 578 360 թիւին, 03 578 360 թիւին։ Ուրեմն հարցումը հետեւեալն է. ի՞նչ կը նշանակէ Համբարձում։ Հիմա եթէ դուք չէք կրնար պատասխանել կամ չէք գիտեր, կրնան ձեր ծնողները, անոնք, որոնք ձեր մօտ են, ով որ կայ, կամ ձեր մեծ եղբայր մը, քոյր մը, ան որ գիտէ, տեղեակ է, տեղեկութիւն ունի, կրնայ նաեւ ինք խօսիլ, խնդիր չունիք երբեք։ Համաձայն ենք, որով այսօր ըստ երեւոյթին, որ բոլոր մեր ընկերները Լուսիկին թատրոնին գացած են, եւ ամէնքը հոն են, ես արդէն տեսայ բաւական թիւով մեր ընկերները այդտեղ ներկայ էին, գալ կիրակի օրը, ահա, իրենց հարցումները պիտի տեղացնեմ անձրեւի պէս, այն ատեն տեսնեմ։ Իրենք կը բացակային չէ՞ այսօր մեր յայտագրէն։ Շատ լաւ, իրենց ահագին հարցում պիտի հարցնեմ, գրաւորի պէս։ Շատ լաւ, ուրեմն, փոքրիկ ընկերներ, անգամ եւս յիշեցնեմ հեռաձայնին թիւը, ան որ կը փափաքի հեռաձայնել եւ մեզի պատասխանել այս հարցումին։ Հետեւեալն է հարցումը. ի՞նչ կը նշանակէ Համբարձման տօնը։ 03 578 360 թիւին հեռաձայնեցէք եւ անմիջապէս փոխանցեցէք, որպէսզի դուք ըլլաք բախտաւոր այսօրուայ, նաեւ շահելով նուէր մը։ Լսենք երգ մը եւ սպասենք ձեր հեռաձայնին զանգին։ Հեռաձայն ունինք, տեսնենք թէ ով է մեզ հետ։ Ալօ։ Ալօ։ Այո, ո՞վ ես դուն։ Ռիտա Մելիքեանն է ձեզ հետ խօսողը։ Ռիտա Մելիքեան։ Այո։ Ռիտա Մելիքեան, շատ ուրախ ենք, քանի տարեկան ես, Ռիտա։ 12 պիտի ըլլամ։ Տակաւին պիտի ըլլաս, դեռ չեղար։ Քիչ մը շուտ ըրէ, շուտ ըրէ, շուտ ըրէ, որպէսզի կարկանդակ ուտենք։ Ապրիս, Ռիտա։ Ռիտա, ո՞ր դպրոցը կը յաճախես դուն։ Սամուէլեան Թաթիկեան։ Քանի՞երորդ դասարան ես։ Վեցերորդ։ Վեցերորդ, շատ լաւ, ուրեմն բաւական տեղեկութիւն պէտք է տաս մեզի հիմա։ Ինչի՞ մասին կ'ուզես, դուն լսեցի՞ր քիչ առաջ երրորդ Ծաղկազարդի մասին, որ բացատրեցի, կամ Համբարձման տօնը ինչ կը նշանակէ, դուն կը լսէի՞ր մեզի կամ նոր միացար։ Համբարձման։ Համբարձման կը նշանակէ Յիսուս երկինք բարձրացաւ եւ հրեշտակներուն տեսնուեցաւ։ Այո, բայց ե՞րբ երկինք բարձրացաւ, ինքը աշխարհի վրայ էր, իրեն բռնեցին, չարչարեցին, խաչեցին, թաղեցին, մեռաւ։ 40 օր վերջ։ Այ, ի՞նչ եղաւ, ի՞նչ պատահեցաւ, նէ պապան կ'օգնէ, որ քեզ շատ լաւ կ'ընէր, ինչ լաւ։ Ուրեմն ի՞նչ պատահեցաւ, Յիսուսը խաչուեցաւ, խաչելէն վերջ, խաչելութենէն վերջ ի՞նչ պատահեցաւ Յիսուսին, ի՞նչ ըրին։ Թաղեցին իրեն, երեք օր վերջ յարութիւն առաւ։ Ահա, շատ լաւ։ Յարութիւն առաւ, լաւ, մինչեւ ե՞րբ մնաց, որ համբարձաւ դէպի երկինք։ Ո՞րչափ հոս մնաց։ 40 օր։ 40 օր մնաց աշխարհի վրայ եւ երկինք համբարձաւ։ Ատոր համար մենք կը տօնենք ինչ, այսպէս, ամենակարեւոր տօներէն մէկը կ'ըլլայ Համբարձման տօնը, չէ՞։ Այո։ Շատ ուրախ ենք, շատ լաւ։ Ռիտա, հիմա գիտենք, որ մենք մայիս ամիսը ընդհանրապէս մայրերու համար նուիրուած ամիս է, եւ մայրերու համար երգ մը, արտասանութիւն մը, բան մը կը ներկայացնենք։ Ունի՞ս բան մը ըսելիք։ Ոչ։ Պատրաստած չես։ Լաւ, ի՞նչ կ'ուզես ըսել մամային, մամաներուն, նախ քու մամային, յետոյ աշխարհի մամաներուն։ Մամաներուն պիտի ըսեմ, որ շատ մերսի մեզի նայելուն։ Ահա, ապրիս, ապրիս, Ռիտա, շատ լաւ։ Բայց գիտես նաեւ Աստուած մեզի ինչ կ'ըսէ, գիտես։ Պատուէ հայրդ ու մայրդ, մենք ալ իրենց լաւ պիտի նայինք, չէ՞։ Այո։ Հիմա մենք ի՞նչ ձեւով կրնանք իրենց լաւ նայած ըլլալ։ Հիմա որ դուն 12 տարեկան պիտի ըլլաս։ Այո։ Իրենց խօսքը մտիկ ընելով։ Շատ լաւ։ Եւ։ Եւ մենք յաջողելով մեր կեանքի մէջ եւ դպրոցի մէջ։ Դպրոցի մէջ։ Ուրեմն պէտք է դասերուն լաւ նայինք, դասերուն լաւ հետեւինք, չէ՞, լաւ սորվինք մեր դասերը, որպէսզի բարձր նիշեր նուաճենք եւ իրենց պատիւ բերենք մեր ծնողներուն, այսպէսով յարգած եւ պատուած պիտի ըլլանք մեր ծնողները, չէ՞։ Այո։ Այնտեղ մաման եւ պապան պիտի ուրախանան։ Ոչ թէ միայն մաման մինակը կամ պապան մինակը, մաման եւ պապան միասին պիտի ուրախանան, քանի որ դուն արդէն յաջողութիւն բերիր։ Դուն դասերուդ մէջ ինչպէ՞ս ես, լա՞ւ ես, վստահ լաւ ես, յայտնի է։ Այո։ Ո՞ր դասը աւելի շատ կը սիրես։ Ընդհանրապես։ Ընդհանրապես, mathematics, ահա, բանականութիւն, այո։ Եւ հայերէն։ Հայերէն, շատ լաւ, շատ լաւ։ Ուրեմն դուն լաւ արդէն հայերէն կը խօսիս, շատ յստակ կը խօսիս, շատ ուրախ եմ ատոր համար, ապրիս քեզի։ Ռիտա, բնաւ եկած ես մեր քով այստեղ, Վանայ Ձայն մեր յայտագրի ընթացքին։ Այո։ Եղած ես մեզի հիւրը։ Ինչպէ՞ս քեզի չեմ տեսած, տեսած եմ քեզի։ Կեցի, տեսեմ, տեսեմ, նկարը տեսնեմ, նկարը տեսնեմ։ Հոստէ պզտիկ ես կ'երեւի, հոստէ մեծցեր ես քիչ մը։ Կարծես թէ։ Այո, նոյնն ես։ Շատ լաւ։ Ռիտա, ուրեմն առիթ մը ըլլայ, անպայման քեզի դարձեալ պիտի հիւրընկալենք մեր մօտ եւ պիտի գաս դարձեալ, կ'ուզե՞ս։ Դուն վերջինը ե՞րբ եկած էիր Վանայ Ձայն։ Ապրիլ 12-ին։ Օ, բան մը չէ, ուրեմն յունիսին դուն ալ կրնաս գալ թերեւս։ Այլերէն, որովհետեւ հայրերու տօն պիտի տօնենք, չէ՞։ Հիմա մայրերու ամիսն է, վերջը հայրերու պիտի գայ։ Պապաներն ալ իրաւունք ունին, չէ՞։ Այո։ Ապրիս, ապրիս։ Շատ ուրախ եմ, Ռիտա, ուրեմն մնա մեզի հետ, որպէսզի փոխանցենք մեր վերջին, վերջին, վերջին յայտարարութիւնը, թէ Ի՞նչ պիտի շահիս կամ ի՞նչ է, կամ նուէր կայ կամ չի կայ, կը կարծես կ'ըլլայ նուէր։ Նուէր շատ։ Վստահ։ Վստահ ես։ Լաւ, քանի որ վստահ ես, քանի որ վստահ ես, շատ լաւ։ Ուրեմն ես քեզի չեմ ուզեր յուսախաբնել։ Ուրեմն, Ռիտա Մելիքեան եւ Ալին Պոյաճեան նուէր կը շահին։ Նուէրը գալ կիրակի յայտագրի ընթացքին, երբ որ Լուսիկը հոս կ'ըլլայ, ձեզի կը փոխանցենք գալ կիրակի օրը, թէ ինչ է ձեր շահած նուէրը։ Համաձա՞յն էք։ Այո։ Ուրեմն դուն, այսինքն Ռիտա Մելիքեան եւ Ալին Պոյաճեան, քեզմէ առաջ որ մեզի հետ կապի մէջ էր, հեռաձայնեց, յուսամ կը լսէ հիմա մեզի, ուրեմն երկուքդ արդէն դուք հիմա իսկ շահեցաք, առանց որեւէ մէկ վիճակահանութեան ձգելու ձեր անունները։ Եղա՞ւ, որովհետեւ դուն ըսիր վստահ ես որ պիտի շահիս ըսիր, ես ալ քանի այդպէս է, քեզ ահաւասիկ վստահեցի։ Շատ լաւ։ Մերսի շատ։ Խնդրեմ, ուրեմն ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Այսպէս, սիրելի փոքրիկ ընկերներ, տեսաք ինչ գեղեցիկ մեր ընկերները կը պատասխանեն եւ իրենք պատրաստակամութիւնը կը յայտնեն որեւէ մէկ ատեն ինչ որ մենք կարիք ունենք, պէտք ունենք, այսինքն ինչ որ իրենք գիտեն, մեզի կ'ուզեն սորվեցնել նաեւ։ Շատ ուրախ ենք ատոր համար։ Հիմա երգ մը լսենք, տեսնենք եւ վերջին հեռաձայնը սպասենք։ Նախ թիւը ձեզի ըսեմ, հեռախօսին թիւը՝ 03 578 360, 578 360, իսկ դարձեալ կրկնեմ՝ 03 578 360 թիւը։ Զանգեցէք եւ ինծի պիտի ըսէք, թէ ինչ կը նշանակէ Համբարձման տօնը։ Լսենք երգ մը, ապա վերջին հեռաձայնը։ Ծաղրածուն ունի շնիկ մը, անունն է Բինգո, B-I-N-G-O, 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 անունն է Բինգո։ Ծաղրածուն ունի շնիկ մը, անունն է Բինգո, I-N-G-O, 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 անունն է Բինգո։ Ծաղրածուն ունի շնիկ մը, անունն է Բինգո, N-G-O, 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 անունն է Բինգո։ Ծաղրածուն ունի շնիկ մը, անունն է Բինգո, G-O, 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 անունն է Բինգո։ Ծաղրածուն ունի շնիկ մը, անունն է Բինգո, O, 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 անունն է Բինգո։ Ծաղրածուն ունի շնիկ մը, անունն է Բինգո, անունն է Բինգո։ Փոքրիկ ընկերներ, մենք այս ձեւով պիտի աւարտենք մեր յայտագիրը այսօրուան, որովհետեւ ժամը արդէն հասաւ իր աւարտին, 2 վայրկեան կայ, բայց եթէ հեռաձայն չունինք, վերջին հեռաձայնը պիտի փոխանցեմ։ Այսօրուան մեր երկու փոքրիկ ընկերները, որ մասնակցութիւն ունեցան, առաջինը Ալին Պոյաճեան եւ Ռիտա Մելիքեան, որոնք կը շահին նուէր մը, բայց առաջիկայ կիրակի պիտի փոխանցենք, թէ ինչ է իրենց շահած նուէրը։ Եւ շատ շնորհակալ ենք բոլորէդ, անոնք, որոնք մեզ կը լսեն եւ մեզի կը հետեւին մեր յայտագիրներուն, եւ անշուշտ ձեր թելադրանքներուն նաեւ մենք, եթէ լսենք ձեր կողմէն, շնորհակալութիւն կը յայտնենք դարձեալ։ Այժմ պիտի ըսենք ցտեսութիւն, կը հանդիպինք առաջիկայ կիրակի, Լուսիկին հետ միասին զրուցելու համար շատ մը նիւթեր, որ աւելի եւս ճոխ յայտագիր մը կ'ունենանք։ Ցտեսութիւն բոլորիդ։